Быйылгы дьыл куһаҕан, ол иһин ыал буолбаппын, оҕо төрөппөппүн диэн айылҕаҕа суох, кыылга көтөргө оннук үүнээйигэ суох киһи эрэ өйүгэр баар. Ол иһинэн сөпкө анааран бараҥҥын ис сүрэххиттэн, эккинэн-сииҥҥинэн сөпкө айылҕаҕынан тула эйгэҕин ылыннаххына, эн баҕаҥ хоту буолар. Дьиҥнээх ыраастаныы барыта киһи төбөтүн иһэр ааһарыахтаах. Ол аата бу таҥаһы уһуйуу дуу, киттийдэҕин аайы, эбэтэр өйү-санааны чэбдигирдэн таҥаскын киттиппэккэ сылдьыы дуу. Ити араас-араастар. Быстах өй таһымыттан күөрэччи буолуохтаахпыт. Билигин ол кэм ирдэбилэ кэллэ. Ити айыылар диэн барыта биһи төрүөхпүтүттэн эппитигэр-сииммитигэр иччилэн, иччилэнэн киирбит бу эволюция бары күүһэ-уоҕа мунньуллубут рефлекстэрэ сылдьаллар. Ол иһин итини биһиги киэҥ халлааҥҥа эрэ көрдөөтөхпүтүнэ ночоотурабыт, испит кураанах буолар. Испитигэр баарын билиниэхтэр. Киһи дьиҥ айылҕатынан үс кутун сөпкө сүрүннээтэҕинэ, айылҕатын киэҥин-куоҥун, ханна да бэйэтин ыстарбатын чуумпутун, айылҕаттан ананан кэлбит ыраас тыынын ыспакка эрэ, сөпкө ыра баҕа санаатын оҥорор буоллаҕына, айылҕа оннук буолан иһэр. Киһи бу сиргэ хаһаайын. Эволюция хаамыы үрдүк таһымыгар киһи турар. Киһи эрэ хаҥырар дорҕооно ис-иһиттэн уу дьулайынан, сис мэйиитинэн тирэнэн турар тирэҕэр дылы айылҕатын сүүрээнин этинэн-сиининэн оҥорон таһаарар тыына айылҕа дьиҥ ырааһыгар тиийэр, дьиҥҥэ тиийэр. Ол аата дьиҥ билиигэ, дьиҥ бу олох халаллан турар тутулугар тиийэр. Ол иһин биһи ып-ыраастык туох эрэ ис сүрэхпититтэн баҕардахпытына оннук буолар. Онтон итини хатаабат буоллаххына, били өйбүт-санаабыт ыһыллан хаалбыт туругар хирий эмиэ эйгэлэрэ, стихиялара уларыйаллар. Ол түмүгэр биһи өйбүтүттэн тутулуга суох туора түҥ-таҥ күүрээннэр буолан бараллар. Биһи дьиҥмититтэн тутулуга суох. Ол иһин арыллыахпытын наада, уһуктуохпутун наада. Киһи наһаа уһуннук утуйда. Тоҕо диэтэххэ ити бастакы цивилизациялар киһи аймах бу сиргэ кэлэн олохсуйарыгар бастакы цивилизациялар наһаа таһымнаах этилэр. Улахан куораттары туталлар этэ, улахан дыбарыастары туталлар этэ. Солнечнай системаны эргиччи көрөн билэн олорор системнай тутуулары туталлар этэ. Египет пирамидатын курдук сир-халлаан ситимин дьүөрэлээн тута турар үҥкэ улахан тутуулар бааллар этэ. Ол ыйааһыннарынан даҕаны уонна сир-халлаан ситимин туһаайыытын уонна сүрүн сүүрээнин барытын таба тутан турбут тутуулар. Ол кэнниттэн ханнык эрэ кэмҥэ ити күүһү түҥ-таҥ туһанан дьоннор ити хирийэ тыынын эмиэ ыһан киирэн барбыттарын иһин былыргы жириэстэр дьону утутан киирэн барбыттар. Ол аата бу тыынын, киэҥин сөпкө туһаммакка өйүнэн, быстах өйүнэн, уонна этинэн-сиининэн быстах олоҕу олордун диэннэр. Онтон билигин ити табыллыбат. Биһи араас идеянан бары олорон көрдүбүт. Коммунист партияны даҕаны өрө тута сырыттыбыт идея быһыытынан. Капитализмҥа да олоро сырыттыбыт, социализмҥа да олоро сырыттыбыт, коммунизмҥа чугаһыы сырыттыбыт, төттөрү капитализмҥа эргиллэн эрэбит. Ол гынан баран биһи баҕабыт олох буолбат диэн. Ол иһин дьиҥ айылҕатынан киһи бу олоххо сулууспалыахтаах. Дьиҥ олоҕор. Дьиҥ олох дьиҥнээх идея буолуохтаах киһиэхэ. Киһи халаллар күүһэ буолуохтаах. Киһи сулууспалыыр күүһэ буолуохтаах. Ол иһин билигин этинэн-сиининэн, өйүнэн-санаанан уонна айылҕа муҥутуур киэҥ тыынынан холбуу арыллар кэм кэллэ. Ити арыллыыны былыр биһи өбүгэлэрбит сөпкө тутан олорбуттар эбит. Бу таһырдьа тымныы эрээри, дьоллоох киһиэхэ ичигэс диэбит батта. Былыр биһи курдук истээх таҥас суох, кылаас дьиэ отопление суох, балаҕан тымныы, оттуу күүһүнэн, ол гынан баран олоххо таптал күүһүгэр, күүһүнэн дьоннор бэйэлэрин истэрин ириэрэр этилэр. Былыргы сахалар дьиҥ айылҕа тыынын, тутулун сөпкө иҥэрэн олорбут буоланнар, оннооҕор ити биһиги һөҕөр телепортациябытын оҥороллор этэ. Ол аҥардас этинэн-сииринэн измеренияҕа киириини эрэ буолбакка, левитацияны кытта сатыыллар этэ. Ол аата күөх оту тосту үктээбэккэ, көтө-дайа хааман, хамсанан, Онон айынна айаннаан, ырыырҕаан эбэтэр оһуохайдаан, көтөҕүллэн, дабайан, алгысчыттар даҕаны, оһуохайга даҕаны олоҥхону дэстээччилэр ити курдук көтөҕүллүбүт үрүҥ күүстэринэн аан дойду дьэ улахан дьиктилэрин болоххо олоҕурдаллар этэ. Ити эргиллэн кэлиэхтээх. Ол иһин уһуктууга биһиги саха дьоно чугас курдукпут. Тоҕо диэтэххэ бу аҕыйах эрэ үйэ буолла ойууттар суох буолбуттара. Дьиҥнээх ойууттар. Ол аата дьиҥ ыраас тыыннарын туһананнар, ырдыгы да хараҥаны да сөп сүүрээнин оттотун буланнар, ити курдук дьиҥ айылҕаны кытта сөпкө дьүөрэлэһэн олорбут дьоннор. Ол иһин дьэ билигин биһиги ити таһымҥа талаһыах тустаахпыт. Дьиҥ олох тыынынан иччилэнэн, эппититтэн-сииммититтэн, өйбүтүттэн-санаабытыттан, ол аата күннээҕи кыһалҕаттан, быстах билииттэн күөрэччи сылдьаммыт, толору куппутун, бүтүн оҥоһуубутун ылынаммыт, бу олоҕу дьиҥнээхтик олоҕурдуохтаахпыт орто дойдуга. Хаҥа төрөөбүт оҕо хайдах тыынарый? Тыыннаҕына, иһэ көппөх гынар, ол кэнниттэн түөһэ туолар. Тыынын таһаарарыгар иһэ иһирдьэ киирэр, ол кэмҥэ тыын таххар. Онто утуйа сытар киһи хайдах тыынарый? Муннутунан тыынар. Айаа хабыллар, муннута үлэлээн барар. Ол аата эмиэ айылҕа биэрбит рефлекса. Итинник тыыныахтаахпыт. Ол аата муннунан салгын киирдэҕинэ, быһаччы бастаан мэйиигэ кэлиэхтээх. Мэйии чэбдигириэхтээх. Икки мэйии анныгар мозжечок диэн бар. Хахалар итини сис мэйии диэн ааттыыбыт. Итиннэ чэбдик киириэхтээх. Кислород да, энергия да, айылҕа тыына даҕаны бу сис мэйиибитинэн киирдэҕинэ, биһи бу мозжечок 80% нейроннай системаны халайар. Ол аата биһиги эппит-сииммит уонна дьиҥ айылҕабыт тутулун барытын сөпкө уһугуннаран, дьырылатан, эти-сиини астыннаран, бу көбдөх туолан, диафрагмалара түһэн, ис түллэх гынан, бу киһи айылҕа тыынын этэ-сиинэ иччилэнэр. Ол иччилэнэр кэмигэр утуйбут килиэккэлэр уһукталлар. Оччоҕо этиҥ-сииниҥ наһаа минньийэр, астынар. Утуйа сытар киһи наһаа үчүгэй дьүһүннээх буолар. Ымнаан хаалбыт, уоскуйан хаалбыт уонна аа дьоһугуду пш гынан астына-астына бу тыыммыт халгынан таһаарар. Биһи ити ириитими сүтэрэн кэбистибит. Биһи хаһан даҕаны тыынарбытыгар болҕомтобутун уурбаппыт. Ол иһин ханна болҕомтону уурбаккын, онно энергия мөттөөн киирэн барар. Ол иһин тууйуллуу, көхсү кыарааһына, доруобуйа энчирээһинэ уонна эйгэҕин кыайан хараммат, хатаабат, ырдыккын кыайан күөдьүппэт буоллаххына кыһалҕа кэлэр киһиэхэ. Кыараабыт киһи наар кыһалҕа хараҕынан көрөр, кыһалҕа кулгааҕынан аҥарар, кыһалҕатын этинэр. Кыһалҕаҕа үтүө кыайан кэлбэт. Эн ис-ис тыыҥҥыттан дьоллоох буоллаххына, эн ырдык тыыннаах буоллаххына, эн хамнастан тутулуга суох бу харар көрөр хараҕыҥ кэрэни кэрэхсиир буоллаҕын, айылҕа үтүөтүн ытын ылар буоллаххына, дьону кытта уоскуйан ис сүрэххиттэн кэпсэтэр буоллаххына, оннук аһыыр буоллаххына, амтаны билэр буоллаххына, чэ киһиэхэ дьол амтана кэлэр. Ити хаамай биһи сүрүммүт. Ким итини хатаан сүрүн оҥостор, ити киинин ис дьиҥэр айылҕатын кутунан сөпкө сүрүннээн илдьэ сылдьар. Ол киһи дьиҥ айылҕа курдук ып-ыраас, барыта сөпкө таҥыллан турар бэйэтин эйгэтигэр дьолун олоҕурдан уонна бу дойдуга олохсутан барар. Быйыл айылҕа ол дьөһөгөй ыла дуу, хото ыйа дуу айылҕа ону билиммэтэ. Потому что хас тыыннааҥ аайы эйиэхэ дьөһөгөйүҥ, хотойуҥ, иэйэхситиҥ, айыыһытыҥ барыта уһуктар, тыллар, тиллэр, күүс-уох буолар. Ону хайдах быйыл мин хотойдоохпун эһиил хотойум суох буолан хаалыахтаах. Дьөһөгөйдөөхпүн, итин дьөһөгөйүм суох буолан хаалыахтаах. Ити айыылар диэн барыта биһи төрүөхпүтүттэн эппитигэр-сииммитигэр иччилэн, иччилэнэн киирбит бу эволюция бары күүһэ-уоҕа мунньуллубут рефлекстэрэ сылдьаллар. Ол иһин итини биһиги киэҥ халлааҥҥа эрэ көрдөөтөхпүтүнэ ночоотурабыт. Испит кураанах буолар. Испитигэр баарын билиниэхтээхпит. Эн тугу эрэ ис-искиттэн айыаххын баҕарардаах буоллаххына, эн айыыһыттааххын. Ис-искинэн, искиттэн чэгиэҥҥэ чэбдиккэ талаһар буоллаххына, иэйэхситтэххин. Эн уоскуйаҥҥын, күүһүрэргин, уоҕураргын хатаан ылыннаххына, билиннэххинэ, эн дьөһөгөйдөөххүн. Эн бу ыһыллан тоҕуллан турар олохтон өссө атын баар диэн күннээҕиттэн күөрэччи көтөҕүллэ сатыыр буоллаххына, эн хотойдооххун. Эн бу быстах өйгө бэриммэккэ бүтүн өйдөөх, ханна эрэ муударас баар буолуохтаах, дьиҥ баар буолуохтаах диэн талаһардаах буоллаххына, эн күн өйдөөххүн ол аата сүҥ улуу суорумнаах. Эн таскар кыыл көтөр чугаһыыр буоллаҕына, Эн үүнээйиҥ үүнэр буоллаҕына, аһыҥ амтаннаах буоллаҕына, эн таскар дьон-сэргэ холкутуйар буоллаҕына, эн дьиҥ кырдьык ауралааххын, хардаҥалааххын. Ити сүҥ дьааһыныҥ буолар. Эн дьылҕаҕын халайар буоллаххына, өбүгэлэргин астыннарар буоллаххына, идэҥ талаан сөпкө кэлэр буоллаҕына, күҥҥэ тардыһан үүнэр-хайдар буоллаххына, эн ааспыты уонна кэлэр кэми хип билигин айа-тута, хитэрэ-толоро оҥоро сылдьаҕын. Эн дьол амтанын билэр буоллаххына, ис-искиттэн. Дьол диэн бу маннык ээ диэн били таптал кэллэҕинэ киһиэхэ дьол кэлэр дии. Ити курдук эн олоххо тапталтан дьол кэлэр амтанын биллэххинэ, эн олоххо аналгын толоро сылдьаҕын. Ити барыта айыылар. Айыылар биэрбит биһи олох олорор биһи хаамай сүрүммүт. Кинилэр бу сүрүнү көрөллөр. Төһө ыһылынныҥ, төһө туораатыҥ, ханна түстүҥ, ханна аһара бардыҥ. Ити оттотун көрүү отто дойду сокуона. Барыта баланса. Бэҕэтин иһиллэниҥ. Сүрэххит тэтимин, хирийэни кытта хитимнээҥ. Ол онтон кэҥээн, айылҕаҕытынан арыллан, чуумпуран, иһийэн кэлэр кэмҥитигэр күннээҕиттэн күөрэччи көтөҕүллүҥ. Ол аата ыра баҕа санааҕытын бу тыыҥҥытынан иччилээн кэҥэтиҥ. Күннээҕи кыһалҕаттан күрэччи буолуҥ. Күүскүтүн-уоххутун түмүнэҥҥит, эр күүскүтүн элбэтэн, дэлэтэн бу кыраҕаска ыгылла сылдьаргытын ону төлө көттөрөр күүс оҥоруҥ, эр күүскүтүн. Уонна айылҕа киэҥин курдук кэҥээн, дириҥээн айбыт айыылар таһымнарын ылыныҥ. Онтон ийэ күүһү илгэлээн, быйаҥнаан бу олох олорор дьиктибитин кытта ситимнээн. Айылҕа өҥүн, дьүһүнүн, сытын, сымарын, элбиирин, дэлэйэрин кытта. Дьоччоҕуна сүрүҥҥүтүн булуоххут. Айылҕаҕытынан хилискитин, хитиҥҥитин, тирэххитин бу ийэ дойдуга булуоххут. Тапталынан тыллыаххыт, олохтон дуоһуйуоххут, өбүгэлэргитин астыннарар гына олоруоххут. Кэлэр кэскилгэ кинилэр оҕо буолан кэлэллэр. Сырдык аартыгар ыйыаххыт. Уонна дьоһуннаах дьол уйатын бэйэҕит дьиэҕитигэр уонна тэлгэһэҕитигэр олохсуппуккутунан сир ийэҕэ эмиэ дьол уйата тупсарыгар бэйэҕит кылааккытын киллэриэххит. Ол иннигэр дьиҥ айылҕатынан саха буолан хандаарыҥ, күн курдук күлүмнээҥ, ис сүрэххититтэн, ис тыыҥҥытыттан айылҕа сырдыгар өрө көтөҕүллэн, наар чэчирээн, ырдаан, үүнэн, сайдан, чэгиэҥҥитин ылан, айылҕаҕыт күнүн сардаҥатыгар чугаһаан иһин.